Tini 16 September tabukbo saguyako taku biramani Tripurani mangkati khurna bagi chain gnang JCB excavator Korbuk Press Club rok khasigino tangoi tongo tabukbo 1st September simin tini 16 September jorabo mai masya jorabo tui matukuya akon tui tong khangkai se tukung nagle sababa sabakulum sabuniba bihik busa sabakulum sababa bokhok sajak sababa bokhok sajak tei saranai hamliya hati barnini slaifano saka kakha Korbuk subdivisioni okthum thumnairok tini Kayaram Parani thayo taku biramani Tripurani mangkathi naituna thangthani Yang tini bai salbasa ha chini je yang hapop jamani kakhnang puri poche te kakhnang do je sing wai sanong mani to JCB lama simin khai thang bono phunni ba JCB supaya tini sendra jarla sudu supaya tini jraga sopai khapre sopai mani salbasa ha miani jibi phaija ho tini se sopai go nerga nini khola jara tini supaya ga je jaga hakak jak chijara suini ara salbasa rong na angbo samani yafe sabsun nangna Jadi takokra tangai 20 tarik gotna hapolja thimani abona mangkte khonani hnai tini sendozar phaispaika abo sabor hoka abo Korbuk Press Club saitomani te sini o elakani mantri o bini saitomani bai tini oro sendozar phaispaika sini media friends rong phaisa pada tini Tripura korang kau tuma kau kini sini korang te dongor TV ko te TV no khawai amo jeti prahasta ganangai hatai hakaloi jamani je thangnai 20 August ni sal mare ochini takho okra biramani Tripura mungai landslide jo langma saman rogai boni mangkate khursa na hani je tini sek jara ko saitok bai tangmani Korbuk Press Club ni adong rok tini Korbuk Press Club rok sak tharma bai te Korbuk Press Club ni request bai chini mantri param gonang sar chukla charan nuatia pressure rumabai DM tai SDM ni staff rok borongno pressure rumabai tini biramani Tripura thaimani thayono tini chendrajar rahana nangkha phiaba koktuma 9 tarik rahana tangmani biar 14 tarik ni sal ni 3 ta o sakpaikha 3 ta itam ma rok sakpaikha phiaba tax joras podos thangai soguya ko tangai hemale je sakangni JCB phai lama sanamui kalang thangmani ajago je tini phani chendrajar haike ba phoklan abo u lama o chakya mama kisa body quad ni bagi chakya hai mai te kisa ko meramot lama meramot khlai ba sanamai kisa misa sanamai ma thangmani bagi tini bo sogoi mangla khani kha khlayo tini 15 tarik September 2024 miawo je chengari hakya taku biramani ni mangthino ro landslide o tolawo climono photman bo ye inket abo je supaimo abongha chini chung 1st September chung Korbuk Press Club ni unye khobor mayero Kayaram Para phaye chung ro tung photonga tungye je chini samung ta ne ma abono chung samung arke ro ha khoi ma ro thangye chung ha ba khuila inke parani bru bai phano chung joma ke pararo parak bangma se Kayaram Para arke kwai phang area wo inke para ode ni bran chubau inke chubau mai keno chung pal keno samung tanglai no tini asun jara ungha